Bubus na. Oh. Yun. Oh, dami ah. Ah. Tab yung ano, kulay gold na ano. Ayun. Malaki ako dito. Yung pana, yung malaki ako. Eh, yung ano, malaki. Ayan, yung huli ni boss. Ayan o. Daming isda eh. Ah. Mag-iihaw kami ng tilapia. Ayun o. Ah, dami o. Ayun o. May kulay gold. May kulay gold. Uy, puta. May dugong. Ayan o. Lapit daw. Ang galak na ako. Laki. Ano yung bangos? Ah, lapya. Laki pala. Yung dagat, oh. Ayan, si kuya. Oh, dito, sarap na. Arroyo. Ang laki, no? Kataba. Lalaki o. Kataba. Yeah. Ano? Teka. Isa pa. Wala. Yan, ihawin o. Abay! Ah, ito mga boss idol oh. Itong ano, yan, kulay gold. Gold fish to. Gold fish. Oh. Tapos, ay. Ito, ibang klase to. Cool pala. Aray. Lagang pumipisik pa eh. Oh. Grabe. Kasi ito yung tinatawag na dugong. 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 Mababog pala yan. Ay, ano to ah? Bukiti. Aran tilapia. Kaso may talit. Aran tilapia. Yan. Putang yan, oh. Ito, ano to? Laki ano? Laki. Yung pula na yan, ano pula na yan? Ihaw na kami oh. Sangka pa. Oh. Unan. Ayos na oh. Hero of power. Oh.